खा साजाकनाय खा यगजाकनाय मानप्लि कासै फेवका जिरेनिया मान्दाय बाल्युम आमचायो तिब्रासा गामियो दाबो पन्चनो थांलाय सुखलायजाकनाय जाय जरका हामगोरै हाति हाबाव थानानि रोंनगो थानानि दै sak hamyang khangke malkhung ambulance phanyani thanglai sukhalaimaya belaikhano jingjalo achai tongnani nangkha gamini lukrok obahanyo koktuma thumnai rokno phang saka TTIDC hapangni ingei chairman borongmunang jogdish tongmani bo nai simi thango kogriwi thango mungsa samung khlaya nei kogrikha gami amchani lukrok teibo saka bisingni kawi thangkha tabo ponchono o lama tui tabo ponchono mokol reke muktui phaiye lai ma tongkho himui hati habao thangai ma tongkho hinei koktuma thumnai rokno saka dukhuni kok rokno o jingjal rokno tam kok saka gamini lukrok khnainaji amne bisi bosor mai norok aba ke kbai kechekti thanglai su kheto 20 years rokawano tapso pondo salam jagyabo phapai thango kun phon khlaya khlaimon mani sabo phai nongni o amsani o amsani to jogdish babu phai thangmani khlai nmani takso podong gujaiga ungka waisa puro je samung khlai rinai bo to sawa ungen nmani to saimya kota bo buburjan start khlaina saimya kai emle rok phai dena fika emle phaiya phai thangma paimon logele ora naiji thangpaya 10 পরিবার প্রায় সমনো ও দাইজর হামে বাকে থাংলাই সুখাইনে নো ওয়াতি ফেকে তাম থানো নম yang tu tilai o eng ti rokul parmangu ti kobang ma kai ko rong dang problem rong thangka ও দাইজর সাকাতেই যে কোনো সময় দুর্ঘটনা ঘটিবার না বাইক তারপরে নংনি ও আমজানি এমলে নো তাম গজানা মুসুং angka to kesan mo sungma ka haise lama rok thik khlai ka ba kahamu kata kajai jotoni bagi na sawo ani bagi ya jotoni bagi porai kamini borong ni bagu belai si sawo ini mu santosh dev burma em o thaini mung kai baladum para bu ponchet ari ponchet ari blok kai mandai block mandai na